I now call upon Honorable Henry Musa, MP, Minister of Local Government and Rural Development, and Chairperson for the Cabinet Main Organizing Committee of the State Funeral, to also give his speech. After him, he will be followed by Honorable Wakuda Kamanga, Secretary General, representing the Democratic Progressive Party, and then Her Excellency Thandiwe Dumbutshena, Dean of the Diplomatic Corps in Malawi. Honorable Musa, please. Pepani, State President, Madam Joyce Banda, inu amene muli na malira wamkulu pa imfa imeneyi, pepani Your Excellency Chief Justice Richard Banda Opuma SC, pepani mai wakale wa fuko la Malawi Madam Callista Mutharika, pepani Professor Arthur Peter Mutharika, nduna yoona za maiko akunja komanso aphwawo amalemu. Ndipepese ma presidents onse amene achokera m'mayiko pafupi ndi patali kudzalira mzawo. Pepani President athu opuma, ma prime ministers, saiwale a vice president athu a dziko lino, a speaker akunyumba ya malamulo, Chief Justice, mafumu onse, amayi ndi abambo. Mwa chisoni komanso mozichepetsa ndayima pamaso panu m'malo mwa komiti yayikulu ndi makomiti ang'onoang'ono amene anapatsidwa udindo ndi mtsogoleri wa dziko lino Madam Joyce Banda, zitangomveka kuti mtsogoleri wa dziko lino Ngwazi Professor Bingu wa Mutharika watisiya. Tsiku limeneli ndi tsiku limene mtsogoleri wathuyu amalumbiritsidwa kulowa mu ofesi ya president. Ku nyumba ya malamulo ndinaliko, mawu anu a state president pambuyo pokulumbiritsani munati mulibe mawu ambiri, munali wokhudzidwa kwambiri ndi imfa ya yemwe anali tate wa dziko la Malawi. Chifukwa chimenechi munapempha mtundu wonse wa Malawi kuti tigwirane manja monga Amalawi ndi kulira imfa ya mzati wa dziko umene unachoka. Bwana State President, anamalira tonse tili pano, alendo onse amene mabwera. Ndipereke report kuti komiti imene munakhazikitsa mogwirizana ndi onse azipani zimene zili mdziko muno, asikali ankhondo, apolisi, aku ofesi yanu ya president, amabungwe, amipingo, amakwaya osiyanasiyana, akazembe, tonse tinagwirana manja ndi kugawana nzeru zozama kwambiri kuti tikwaniritse malingiriro anu inu state president. Chifukwa munanena kuti maliro amenewa Akhale dignified, pachizungu pamenepo funeral. Inuyo monga Commander in Chief of Malawi Defense Force, ndinu amene munaperekeza mtundu wanse wa Malawi kukalandira thupi la malemu mtsogoleri wathu wakale, Ngwazi Professor Bingu wa Mutharika, ku bwalo la ndege. Pochokapo munatitsogolera tonsefe kupita ku nyumba ya chifumu ku State House ku Lilongwe. Ndinu amene munali woyambirira monga namalira wamkulu kuona nkhope ya malemu mtsogoleri wakale wa dziko lino, Ngwazi Professor Bingu wa Mutharika. Zitatha izi, munatsogoleranso mtundu wonse wa Malawi ku Nyumba ya Malamulo kwa abale ndi alongo onse a chigawo chapakati kukakhudza maliro amenewa kwa masiku 2. Munalamulanso kuti tipereke mwayi, tinyamule tipite ku chigawo chapakati ndi cholinga choti abale ndi alongo a chigawo chakumpoto nawonso akasazikane ndi mtsogoleri wathu wakale, Ngwazi Professor Bingu wa Mutharika. Izi zinachitika. Tinanyamuka kumpoto kubwera ku chigawo chakumwera, kumene inu munali pa bwalo la ndege la Chileka kulandiranso zovuta zimenezi, kutiperekeza kupita ku nyumba ya kusanjika, kumene mtundu wonse wa Malawi a chigawo chakuno kumwera komanso kummawa tinali ndi mwayi wakasazikana naye mtsogoleri wathu wokondeka, malemu President Ngwazi Professor Bingu wa Mutharika. Dzulo tinali kuno kumudzi kunyumba kwawo, kumene abale ndi alongo ndi abwenzi ndi onse ozungulira kuno analinso ndi mwayi wokhudza maliro amenewa pomaliza kuona nkhope. Lero tili pano, muli patsogolo monga namaliro wamkulu, kuagwira dzanja former First Lady anamfedwa, mapresident amayiko ena amene ali pano, komanso ife tonse mukulira imfa ya malemu mtsogoleri wa dziko lino, Ngwazi Professor Bingu wa Mutharika. Ndimalingirira dzulo usiku kuti tingakumbukire bwanji malemu Ngwazi Professor Bingu wa Mutharika. Ndi mwa ine mwini ndinakhutira kuti tidzakumbukira monga mtsogoleri mmodzi amene anali ndi chikhumbokhumbo ndi chilakolako ndi masomphenya akuya kwambiri pofunitsitsa kuthetsa umphawi, pofunitsitsa kutukula miyoyo ya Malawi, makamaka akumudzi. Inu ndi ine tichitira umboni kuti mapulogalamu awo kunadzapezeka pulogalamu ziwiri zotchuka kwambiri. Pulogalamu yoyamba inali yotsitsa mtengo wa fetereza, mmene ndikuyankhula pano nazatsitsidwa kwa iwo osowesetsa kwambiri kumafika pa mtengo wa 500 kwacha. Chinali chinthu chabwino kwambiri, chotero kuti zotsatira zache njala kumudzi kuno, kudziko kwathu kuno, inachepa. Kunalinso pulogalamu imodzi imene inathandizanso pulogalamu imeneyi ija ya ma 200 kwacha, imene inazikika kwambiri kumidzi kuti apeze ndalama yomagula fetereza ameneyi. Amene ayankhula poyambirira paja akamba zina ndi zina zikuluzikulu zimene zimachitika. Malo mwa komiti. Kutheka kuti muli mwina mmene taphoponya, mwina mmene talephera kutumikira mmene mmayembekezera Amalawi komanso alendo athu amene mabwera. Ndikupempheni kudzera mwa inu State President a dziko lino kuti mutikhululukire. Pomaliza penipeni, tidzakumbukira malemu Ngwazi Professor Bingu wa Mutharika ndi mawu otchuka, ndi mawu odziwika bwino kuti, "Zintchito za manja anga zindichitire umboni." Mzimu wa malemu Mutharika, yemwe anakhala pa mpando wa president dziko la Malawi kuchokera mchaka cha 2004 kudzafika pa April chaka chino cha 2012, uwuse mumtendere. President, pepani kwambiri.